whaamatalanga. Ai ua whailoa le vaenga o le puipuinga le panuna. Ua mai o na tapele a fina fuai o sfainga a Israelu. Mai le iaini sina manunu ai. Ua whailoa le fia o le prestene o le panuna. Ia Israelu mai o sfainga ma ua una iai Amerika mafarani. E na ia fautuane ia Israelu e tau fia loa i o sfainga. O se whaupoponga le nao tātou tāla fau, man mia tele fe au mga luenga le awhia ngai e malne yaso, ai mai se whanau ia o onga. Whaupoponga I tāla fau le tu eiki, I lunga o anala leo 5 wha o amo, wha mo tasi o fitu tesi male wha, iwa tasi tesi male tasi, male wha mo iwa lua tesi male tasi. Malunga o le sino e, mai hoa iai I lunga o le tu eiki Facebook page, pale ala ata le malo o le TV iwa. Le si whaponga o Samoa, le tu eiki. O le fiva o pona iwi, o le whaamai e pipisi le ua le namu. O le namu, o le iniseti, o se mea ola, e ola matautu ufua inu foanga, mea whaitino, mala apisi e mawhai o na toa aisu a vai. E tā ua tātou ngā lue whaatasi e whaamamaa, ma whaatama ia vaenga uma e mawhai, o na toa aile sua a vai, e pei, o le ating pau ta avale ua le toe au ngā. La apisi mai po unga e pai pai sonu, e mawhai o na toa aile vai pe a timu.
ala vai, tali vai, ma isi no fuanga e to ai le vai, mea faitino e tu uaila au te ufale, a tingi pupu, ma ipu popo, e pai solo. Ale aise namu, ua le aise wha mai o le fiva o pona iwi Samoa. Wha mamam wha matango o fia Samoa, mo puipuinga o le fiva o pona iwi. fautuanga, mal matanga luenga o soifua maloloina. Alofa o